Rubén Augusto, igustoitereíngo ñahendu chupe. Ha ejeýta pe inúmero, oiméne ja peikuaaséma ajépa. 0983 846 966. Ñakontrata chupe ha ndaha'éi guaraníme año, castellano, inglés, ha'e opuraheipaite, pero ohayhúgui pe ñane avañe'ẽ omoñe'ẽasa, otradusi ha opurahéi ñandéve. Néi, heta la saludo aguereko ha amombe'use peẽme este día avei ja'émakuri Santa Noemí ha Santa Ruth. Oime Fernando de la Mora che amiga cooperativista Ruth, felicidades mante. Hérava guive Ruth upéicharamo felicidades pene santo árare. Ha ko'ág̃a katu jaháta sapy'aite che akay'u aja marandu ñemurã sapy'aite ha upéi ñaime jeýtama oñondive. Aguyje. Pienso, pienso, pienso en mi bello Paraguay, por todas las noches tan hermosas que viví. Son tan imborrables serenatas que canté, con todas las arpas y guitarras madrugando en mi país. Quiero, quiero, quiero nuevamente. Ou ajoágõ lo mitã hína jaguereko ko semánape ára porã'i hína jerrekupera lo mitã oguejy'imi la y positivo paite hína. Ha ñane programa ka'ay'uhápe ñande ñambohyjyhápe ka'ay ápe rovy'a hína roguerekói mbohupa ikatupyrýva purahéipe ha hi'ári ha'e mba'éicha ja'ekuaa se inclina pe mba'éicha ja'e ojero'a pe ñane avañe'ẽ rehe. Ha'e ohayhu pe ñane avañe'ẽ ha ko'ág̃a aréma ha'e ojapo hína pe ñe'ẽasa, traducción, purahéi oĩva taha'e jepe inglés-pe ombohasa guaraníme. Ha upéva iporãiterei. Rubén Augusto, nombre artístico. Buen día, mba'éichapa? Mba'éichapa mbo'ehára? Iporã ha nde? Iporã, iporãiterei, avy'aiterei. Aipo ndaje nde Pinosagua. Sí, peichaite. Upéva Paraguaýpe hína? Sí, señor, barrio Pinoza, así mismo. Upe rupi ndepýi pe comisaría séptima. Oĩ, oĩmbaite, sí, oĩmbaite. Saludo a la Policía Nacional heta omba'apo hikuái, Claro que sí, así. Ko novedad reguendu, ápengo oĩ peteĩ currículum ne mba'éva. Ipuku korócho la icurrículum-pe. Pehendumi, he'i docente, músico, cantante, traductor de música internacional en guaraní. Ha hi'ári oreko peteĩ canal YouTube. El canal se llama Rubén Augusto. Ñande jaike pe internet-pe oĩ pe YouTube aja. Ñande reike pe internet-pe, pe YouTube-pe, ha pépe nde ehai Rubén Augusto. Rubén Augusto. Ha osẽta nde enseguida osẽta nde la che ta'anga pépe, ha upévape eike pépe ha Upépe jajuhúta pe purahéi nde retraduci va'ekue. Osẽmbaitéta nde la che rembiapo. Ha repurahéi guaraníme. Sí, señor. Heta tema internacional. Qué novedad kóa nde. Mba'éicha rupi nde ejedecidi ejapo ko'ã peteĩ desafío tuicha. Realmente, chéngo ymaite guive che ahayhuetei la ñane ñe'ẽ, todo lo que es lo nuestro. Ha upéicha hag̃ua che mbo'ehára de música avei. Ah, mbo'ehára voi. Sí, avei. Ñande colega upéicha. Sí, upeichaite. Ha ambo'e avei, ambo'e música, ambo'e instrumentos musicales, mbaraka, ukelele, teclado. Ha bueno, ha péicha che ahecha ajépa la iporã la ñane ñe'ẽ guarani ha la ikatu la ñane ñe'ẽ guaranípe heta mba'e jajapo. Heta mba'e ikatu jajapo la upéva. Ikatu. Entonces añepyrũ añembosako'i ha apensa mba'éichapa ipúta pe purahéi ñande ñahendúva inglés-pe o sino Ñamohenda kuaa. Ñamohenda, upéva remohenda kuaa la ñane ñe'ẽme. Ha ha'ete la ichukovéa, igustove la ñahendu la guarani. Ñan paraguayo-kuérape. Por supuesto, por supuesto. Pero heta gente otro tetãgua ohayhúva. Ohecharamóva. Sí, ohecharamóva, ohendu la música de los Beatles, de Freddie Mercury, de todo en guarani. Ha ogusta chupekuéra. Ogusta, ombotuichaiterei hikuái. Nde piko moõ rembo'e? Ko'ág̃a che aikuaa mbo'e particular, ko'ág̃a, ko áño guive ko'ã. Péro yma che ambo'e va'ekue heta mbo'ehaópe, heta escuela, academia-pe. Amombe'use nde oréngo mbo'ehára memete voi. Sí. Ramón Silva, Fernando Ortega, Miguel Fernández, Sonia Ortega, heta roime, ajépa? Entre heta. Ha ore, ore alumno heta temimbo'e universidad-pe. Ah. Ha chupekuéra g̃uarã upéicharamo saludomi ore alumnokuérape. Claro que sí. Ha'ekuéra ohecha hína. Alumno universitario ha ijapytevekuéra oĩ opurahéi ae. Avei, sí. Ojiroky avei. Heta la Ha talento. ohecharamo pe Paraguái reko, pe ñande cultura. Péicha. Ha upe ko'ág̃a ojapóta San Juan hína. Qué Upépe bueno. oĩmbaitéta hína. Upépe ikatu jajotopa jey upéicha. Oĩ porã. Ha la jarekópe oĩ la disco. Ha upéva ko'ág̃a ñande ñande proyecto. Ojy potaite. Ojy potaite, osẽ potaitéma hína. Oĩ porã Sí, che amigo, péicha. chéngo romokyre'ỹse nohẽke la ñande disco ha oĩ vovénte kay'uhápe jahechaukáta. Sí, jajúta ko'ápe ha ñambohoryeterei la peẽ peme'ẽ che pe espacio ikatu hag̃uáicha che aju hag̃ua ápe achuka hag̃ua mba'épa la che rembiapo. Ha upévango kay'uhápe che amigo, ápengo lo artista guive oreko peteĩ espacio ganado, establecido ma voi. Ha Rubén Augusto ikatu peẽ peinvita chupe, 0983 846 966. Ha'e porã veo. Sí, señor. Errepetína nde. 0983 846 966. Rofelicita che amigo porque ijetu'u pende ne rembiapo. Che nañanimái ajapo. Aguyje. Ha che añeha'ãmbaite pe guarani ra'ykuéri ambokacha hína. Ha nde katu rejapóma voi. Sí, claro. Porque nde ereko la talento musical. Gracias a Dios. ¿Algún saludo de Guerajacasea? No, y a toda la gente que me sigue y que siempre se apoye lo nuestro. Upéa la ajerure. Tojapoya la ñanemba'e teetéva. Ñañemomba'éna pe ñanemba'évare. Péichaite. Upéa la iporãve. Ñane identidad. Sí, señor. Sí, señor. Muy bien, Ñadefendéva. Agradecido. Ikatúpa ñahendu ambue purahéi? Sí, señor. ¿Eh? Claro. Ápe Rubén Augusto, Rubén Augusto. Oĩ peteĩ purahe, pe puraheihára héra péicha. Oĩ. Brasil-pe. Sí, oĩ. Che mandu'a, Oĩ. che mitã'i ha tiempo ahendu akue. Sí, peichaite. Oĩ. Rubén Augusto upéicharamo pehenoikuaa chupe 0983 846 966 ha opuraheikuaa ndaha'éi voi guaraníme año, ajépa? No, ndaha'éi. Tou la oñe'ẽ. Tou la oúva. Sí, tou la oúva. Muy bien. Néi, ha'e ohendukátama ñandéve ko'ág̃a peteĩ purahéi jeporavopyre. Péango ha'e pe inglépe hi'ã che ohendu raka'e ha ombohasa guaraníme. Péa pehendúrentema perrekonosétama. Héra A mi manera ha guaraníme che rekoitépe. Ko'ápe aime aguapy amaña che rekovére aikuaa che py'aguapy che aikuaikue che rekoitépe akakuaa ahasa aikuapaite ko arapyre heta heta ahasa ko che rekovépe py'arasy ahasava'ekue aikuaa heta mba'e aguata che pu'aka umi mba'e vaíre umi che aipota ajapopa heñói chéve heta heta mba'e ajapo che rekovépe ko'ã che ha'e che ahupyty vy'apave ha mborayhu che rasẽ ha che apuka aguereko vy'a porã che.